Tini TTAADC ni kwtal Sub Zonal Development Office tangnani bagwi holongthai achuk rwjakha Damsra bai khopjak Khedasra o. Aro thangwi manjagwi kha borom gwnang EM Babaranjan Reang, borom gwnang Zonal Chairman Dipali Reang, ZDO officer, Sub Zonal Chairman Tasiram Reang no khobwi juda juda adongrok. Construction khai, running khai manani chesta khainai, sir song bai ebong TTAADC ni. Bo chini chairperson, hwnkhe oro daisuk khe achuk tongnai chini sub zonal chairman, hwnkhe tei hobra jagra rok khe daisuk tongnai jotono no chwng. Joto thangye abono chwng chini Sir, tini tamoni bagwi oro o holongthai kaijakmani kwlai kha, sir? Puila hambai, tini chwng boro sub zonal office ta creation khemo 2023 ni sino chwng notified kha, all Khedasora ebong Ananda Bazar, North district o, North zone ni under o. Boro duita sub zonal creation khemo. Chwng onek din ha office chini temporary office setup khainani bai chesta kha. Arpo office setup khainma chwng sujuk khelamaya mun karono tao chwng ta babio construction khainman bagwi chinta khelaiye jaga nailaiye no bo jaga riha, bo jaga bagraha no puila hambai chini Radon nung jaga bagraha. Chini Radon Joy bongno baire khe hambai jano, mamung khe bong bini kha kaham bai khiye bong bo bini jagano yaphai rimon bo ye. Khe boro no chwng sub zonal office biskango construction wngnai. Sub zonal office creation ma khemo karon khe bo se tini Damsora ni under o bo sub zone klai o skango khe Damsora sub zone ni under o klai o. Khe tao to bisi chwng creation khe man bo ye chwng already chini ADC ni torof theke o chwng bisi bo creation khemo tongo. New settlement rok je chini Bru settlement boro bangma chini resettlement center wng phai tinta jaga omo bo ye chwng borok no phano village council chwng bai baha sujuk mai nai bo ye ADC ni torof theke o chwng already borok no notified kheye chwng creation khe paiha. Aro wngkha until and unless state government ni concern sara o finally panchayat ni je rule tongmo de borok no aboro block o ni outer o borok no khoseng ya wngkhe abo sujuk subida borok maya wngmaio. Aboni bagwi chwng bar bar state government thio appeal kheo je request kheo abo state government pho abono accept khe ningtho, abo khe chini village creation jeta khemo newly village creation total ADC o khe 123 nos new village creation wngma. Skango je tongo khe 587 village council chini in whole ADC area o tongo. Aboni plus 123 new creation chwng khemo tongo. Aboni bisingo jang bai Khedasora o tao chwng soita village council no twiye keha sub zone wngnai. Abo already bifurcate khe paimo se officially chini thio record tongo. Abo new creation lasingye. Abo new creation jotokhon accept wngya songale brang mane government ni rule o brang central ebong state ni je scheme tongmo, central scheme, tini Niti Aayog ni phongtho, tre tre finance, 16 Finance Commission phongtho, bangma PDF fund abdima rok brang thio phaiya wngmaio, aboni bagwi tao chwng fulfill wngya kho, aro wngkha in future chwng asa kheo abo fulfill wngha singkhe jang soita village council twiyeno bo sub zone wngnai. Ang bai tini chwng bono opening khe maiha. Boro actually chini opening khe ma tongmo 23rd February o. 23rd February o Maharaj ni program tongo. Maharaj no inauguration khe makhao, arpho bini apo busy schedule mon bagwi chwng arpho kherumaya, khe tini o no chwng bo program no chwng success kheha, Maharaj ni absent o phano chwng bini nirdesh bai, bini order bai no chwng bono opening khe riha. Khe asa kheo bo elaka bwskango bobisoro kaham wngnai, jekuno scheme, jekuno development ni scheme, government ni jeta phaimo, abo sujuk roni ro jaga tongwi no borok mainai. Aboni bagwi no ang sob somoi uansukgo je chini jeta government ni source, government ni jeta jekuno implementation khe khe office nao, abo office jaga o tongkhe chwng roni jekuno koma sale ma development ni bisoyo ba tre tre ni bisoyo chwng ro sob kisu kam khe maio jaga tongo. Abo sujuk public no jaga o twinang riyama, abono aini naisingmo, abo diyano tini o chini Maharaj aini request bai khe bungbo accept kheno, ADC o chwng grant kheno notify khiye chwng creation khe maha, amoni puila o khakchangma chini Maharaj no. Khe bodi khe joto bo elaka tongnai rokno paini kabumung bono bwskango chwng joto mile samung tangwi khe bwskango khe chwng samung kaham khlainai. Akhe je nang joto pal rini khe chwng ekloge tongwi khe chwng kaham khe samung tanglaiminai. Ang bai ang jotono request aini kabumung bono phaidi chwng pala khe tanglaina thansani ideology no twiye Maharaj ni netritwo chwng bwskango khe tre chini je demand tongmorok aborokno fulfill khlainani bagwi jotono kabui aini kokborokno bai.